Saan pa'y? Nang runa kat adan apo ko ta. Adan anak ni Rika. Jakam mo, no kabalak pa nga aklunan ti anak anang talikod iti pamilya na. Ngam anak mo lata ni Rika. Anak mo nga agsubsubli. Tapno ilintag na dagiti nagbindutan na. Jakam mo no niya tinasaksakit, Mercy. No ti pa nagpukaw na, wano ti pa nagsubli na kaslaawan tinapasama. Saan ba ta masapul apakawan ng adakos? Ngamikam kumamot iti gundaway amang ipalawag iti bagina. Sa anak pa yan nakasagana. Sapay ko mga rod, ta makapagpanunot ka, sakbay amala daw ti amin Eduardo. Sapay ko ma. Dahito iti silad ko idi, Junjun. Mami, mabaling ka da sa mrakak di tasigo da silid mo dito'y balayo? Sige anak, ngam amangan no nakataptapok. Okay lang, Mami. Kaya't ko lang nga makita di taunag. O sige, mabit lang. Aday ta anak ko. Ay, kunaktupay ka. Nakataptapok. Madlaw asan ang naluklukatan iti nabayag a panawan. Wow! Naglawagayang ti silid mo, Mami. Ken, oray nung natapok, makita nakapimpintas. Ha? Mami, ano dyan tayo tasidog ti kama? Ala, picture oh. At tapasot na napisang, Mami. Nan, kita akman, Junjun. At tayo. Damamakan papadagiti aday tiladawan, anak. Asino taday tayan tinapigis apasot tiladawan, Mami? Siyak, anak. Ha? Apa napisang? Sikat ng pisang, Mami? Saan, anak ko? Apay niya kasjay? Kasla na gagara na pisang tapno may kat ka di tiladawan? Gapo siguro takagura unay idi. Saan da nagmurguray ta? Saan ka di, Mami? Diyak mo, anak ko. Sapay na kumatakas tangag paiso. Itod kong to daytoy ka ni Lolo, Mami. Sikati makaam mo, anak ko. Eduardo, umay kamanganan. Ti paborito ba si daan ti inlutok? Agyaman ak, Mercy. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't nakakano ang makasarita ni Rika. Awan tinasken na pagsaritaan mi. Ay, unay kan, Eduardo. Apay ayang ipapilit mo. Gaputa anak mo ni Rika. Uray kasano kasakit, tinaramid na kan ka. Mercy, tinalikodan na ta ni Rika. Gapo iti dayjay alalaki. Ngam nagsubli akadwa na ti anak na. Kaya't asawan da ita. Kaya't nanti makikapyakan ka. Pwes, jaga mo no kasano amang rugi kami. Kanyang arte kaya't mo nga ramitan. Sangwam di anak mo. Nanggam ti ibagana uray apagbiit lang. Ngam ti pagbabawyam to ti saan mo apanang pakawan kan ko ana. Panunutek pa'y, Mercy.
tinagbalin asusik mi iti amak, apuon ti panagtalaw ko. Kanjak panagpakpakita kadakwada, iti lasod ti 10 atawan, manang Emmy. Sinmuro tak iti pamilyado a lalaki, nga iso ti kinagura unay ti amak. Naaddaan kami iti anak, iso ni Junjun. Ngam nakisina akmatlaan kankwana, idi pinangtaan nak ti asawa na, nga idarom na kami. Nagbutengak, kanapanunot ko ti anak ko. Iso nga ingkadeng ko ti imadayo. Iti panaglabas ti tawen, napanunot ko ti agsubli iti sidong dagiti naganak ko. Uray jak ammo, no maawat nakpay ti amak, wenno saanan. Dinakpulos sinango ti amak iti panagawid ko iti pagtaengan mi, akadwak ti anak ko. Iso nga iti balay ti maysa nga ikit ko, tinagdagusan mi, ken ni Junjun. Mami, apay nga ginggita? Saan da ba nakasarita ni Lolo? Amo kakagura nakpailaan ni Lolom, anak. Anya nga min tinapasamak, Mami? Apa nagtalaw kay ti balayo? Idi nga min ubingak, na istrikto unay ni Lolom. Ngam ipaay na amin nakasapulak. Taagmay-may sa akat nga rod nga anak dakan ni Lolam. Aging ga idinam amok ni Dadim. Kat dayjayan tinangrugyan ti amin. Kasta ka di, Mami? Sana kayat ni Lolo ni Daddy? Wan anak. Ngam awan na pulos tinagbabawyak anang ipatag ka ni Dadim. Tasika tinagbalin abunga ti ayan-ayat mi. Sika nga agserserbi apigsak ita, anak ko. Awan mo tin ni Daddy? Apa kagura nakalata ni Lolo? Hindi kagdanag anak ko. Dumtang tumatlaang ti aldaw, ama pakawanak ni Lolom. Kat agdadan na tayon tumanan, akas may sa pamilya. Sapay la ko, Mami. Ngamin, kaya't kumata na marakop ni Lolo. Eduardo, adya ti aramitom dito silid ni Rika. Daldalo sakto'y silid na. Italamanan analukatan to'y silid ni Rika. Kalpasan tinaunday a panawan. Iso nga ro na nakataptapok ti amin asuli. Kas itigurak kan kuha na nagtalinaed itinaunday a panawan. Apay nga ro dadaldalo sam. Diyak matam mo, Mercy. Amangan nga no, kaya't nandot ang subli iti daytoy asilid. Apay nga rod, adi ka agpatulong amang dalos. Siya kon ti mang dalos. Tanukas pangarigan sumrak to iti daytoy asilid. Saan na namarik na, saan ko payak kayat ang makita. Eduardo, Diyak pa'y kapagla nakasarita ti anak ta, aklo nakdayta. Ngam kayat ko ang makita kan marik na ajak binaybayan ti sigud alubong mi adwa. amang ano dayto yan tirugi ti panagkinaawatan yung agama. Saan pa'y siguro? Ngam, sa ganak dayta. Tamang ano dumtang to ti aldaw ang maornos tumatlaeng ti amin. Patpatgam ka di ti anak ta. Natural. Apay kumasaan kat putot ko ni Rika. Amok anapakawan mo ni Rika. Marikriknak. Ngam saan ka apilitan amang pasangbay manangkan kwa na diti balay. Orayak asika mismo ti agdisnudo, Eduardo.
Eduardo, iso ni Junjun, ti apo ko ta. Hello, Lolo. Mabaling ka din harakupan ka? Sige. Umay ka, apog. I miss you, Lolo. Kumusta ka, apog? Nagdakil ka mo't gaya man. When, Lolo? Ngam, apay nga tala nga makita ka, Lolo. Ididama si mangpat kami dito ka ni Mami. Saan ka nakita? Ako at nangamin tinapatan nga inaramid ko di apog. Iso saan kayo ang nasango? Kasta ka di, Lolo? Sana ya nakay ayat ti apo ko ta, lakay. Uwan nga Rod Mercy, nakabibibo nga ubing. Lolo, basta manipod ita, kanayin tan nga kadkadwa, ah. Oh, sure. Uwan apog, dahi talagayam. Promise, Lolo? Uwan apog, promise. Junjun apog, apay nga daka dito'y silid ni Mamim. Sinirip ko ngamin. Kat nakadaldalos mo tan, Lolo. Sana kas ididama si Mrikak, idisimangpot kami. Nakataptapok. Dinalusak to'y silid ni Mamim, apog. Ha? Kasta ka di, Lolo? Ay, manggayam, Lolo. At kahit kung ay pakita kan ka. Umay ka. Ay, dahito yo. Ladawan mo't dayta, apog. Wen, Lolo. Kung na ni Mami, ladawan nyo ka na talo dahito eh. Ngam, apay napisang. Apay nga wan jerupa ni Mami dito'y ladawan. Gaputa kagurak edin ni Mamim. Kagurgurak ulay. Kagura yun ni Mami, Lolo? Wen, gaputa pinlanawan na kami ni Lolam. Ang ita, jak mo no, nugura pa iti marikrik na ko no, masaksakitan at laangan. Ha? Di ka mawatan, Lolo? Jak, amo na pa kagura yun ni Mami. Nasingpat ni Mami, Lolo. Kanayon nakaprotektaran. Kan, oray no marigrigatanan. Sana nagsarsar nga nagtrabaho. Isasapay la kumata saan yung nakagura ni Mami, Lolo. Please? Di nakam sinango ti amak, idisimmangpat kami ka ni Junjun nga anak ko iti balay mi manang Emi. Nagbalin mo't anasingad adagos da Junjun, kan ti amak idinagkita dan. Maawatak matkit dino apay, akas jay ti inaramid ti amak iti panagsublik. Jak mapabasol, taamok asyak, tinagbasol.
Ti inak ti aking plano nga umuna aya si dagmi ti anak ko kani papa. Kat saan mo't anapaay. Takas itinakon-akon, nadaras ti panagsiningad da papaken Junjun nga anak ko. Marikrik nakmat ket di manang, napakawan nakon ni papa, tanalagaan nga minan tiriknak ang nagsubli iti lugar mi. Isu na laeng, tanalabit asaan pa'y akabailan ti amak ti mangsango kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Rika anak, umay ka, aday pakitakan ka. Anya day ta, mama? Nabayag nga intulin ko daytoy anak. Surat ni papam, para kan ka. Surat ni papa kunayo, mama? Para kanyak? Wan Rika, insurat na daytoy manuabulan, kalpasan ti ipapanaw mo idi dito'y balay. Naimbagman ta na iduli nyo day ti asurat, mama. Naiuray yo pa'y kanyak. Wadrika, talaga nga indulin ko. Taamok adumteng to ti aldaw nga agsubli ka matlaang ditoy. Kat sa anak mo't anapaay. Ita adakan anak ko. Panawanan tapno mabasam ti linaon ti surat kan ka ni papam. Sige. Basaat, mama. Rika, anak ko. Anak ko. Jak amuno ka sa nuwa kitawa kiti pamakawan. Ngam dumteng to kumakipanawan ang mapakawan na tumatlaan. Jak man may pakita wano na iparik na no kasano ti kinapatag mo kanya kapoy ti kurak kan ka. Nga minaldawa sabsabulag ti presensyam iti amin asuli ti balay tayo. Nutumteng to ti panawan nga agsubli ka. Sapay lako tamaawat na tupay kas amam. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko. Amom, uray saan nga agtagtagari idi ti amam. Amok nga ururayan na ka, iha. Inaldaw ang nakaturong dagiti mata na itiri daw. Tunggal ada iti salas ang nakatugaw. Nalabit nga ururayan na ti sa sangput mo. Mama. Patpatgan na kaunay ti amam, Rika. Iti uray ka anuman. Mamati akasaan anapukaw iti uray apag kanitulaang ti pamatag na kan ka. Kunak no, awan lugar kon iti da iti a pamilya, mama. Ngam nagkamali agayam. Saan ka apulos anapukaw iti puso mi anak ko? Amo kasi kati urayan ti amam nga umasidag kan kwa na. Nakasagana ka kadin, asumago kan kwa na. Uwan, mama. Uray anya ti agbalin a reaksyon kan pangadang ni papa. Nakasagaan ka mga klon. Amok kami nabasol ko matlaang. No apay aginuranak ni papa itinakana. Rika, anak. Di kag danag. Mamati ak aday tuyan ti umno a panawon. Tapno makapagpinakawan kayon nga agama. Mga barwanan tayo, anak ko.
Dayjay ni Papa. Aday ti beranda. Panagkunak. Dayto yun ti kapintasan agondaway tapno makasaritak ti amak. Sipod nagsubliak dito'y lugar mi. Itala ang maikanak iti gundaway ang makisaritakan kwa na. Diyakon paluspusan dayto ang gundaway. Papa, Rika, nabasak ti surat siya na bayag na indulin ni Mama. Pakawanan dak, Papa. Amo kadakal tinagbasulak kada kayo. pakawanan nakmat, anak ko. Amok nga adumat tinagkurangakan ka. Nagbayag nga inuray ko ti panagsublim, Rika. Pasensya kayo no nabayagan, Papa. Awan ngamin kirad ko sumango kada kayo. Nang runak at awan matla tinagmamaayan tinagbalin a desisyon ko idi. Iso api manawak iti poderyo. Tilaan nga nasaya at nga imbungan na. Kat naadaanak iti anak. Anak amang patpatigkar iti pakinakam ko. Pasensya kan, Rika, anak ko. Jakmat amo akas jay kayam tinagbanagam. Nairamraman pa kit din ti apok iti saan anasaya at anapasamakan ka. Pasensya ka no awan kami iti dendam kadag iti panawan akasapulam ti suportami kas dadakal mo. Siyak tinagbasol kada kayo, Papa. Iso asyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Katagyaman ak, Papa. Tanak lundak mutlaangan. Agraman ti anak ko. Mama, Papa, agyaman ak tanak lundak manen. Anak, ti puso tinaganak at kanayon anak alukat para iti anak na. Uray kasanupay kabayag a panawin tinaglabas. Lipatan tayon tinapalabas, Marcy. Rika, anak. Sangun tayo ti masakbayan. Mga barwanan tayo manen kas may sa anaornos ken naragsak a pamilya. Uwan, Papa. Kayat ko ti mangrugi manan. Karaman ti anak ko. Mami, mabalin ka tinagnay tandito'y ayan da lolo kan lola? Kayat mo kadi anak ko. Un mami, kayat ko launay. Ngamin, at da lolo kan lolak dito'y. At da pamilyak. Talaga nga da pamilyam apok. Ket sika, parabor nakakada kami ti Diyos. May saka nga anghel asimang bay kada kami, apo. Agpaiso lolo? Wen, apo. Diyak amuno kasano ak nga agyaman kada kayo, Papa. Mama. Rika, anak. Saanan ang masapol day Rika? Tinapatag, adda kayon nga aginay ti dinabi. Kas na pagnunumuad tayo. Mga barwanan tayo manan, Rika. Nga adda maibuyog a panagpipinatag ken panakaawat. Pudno dayta, Mama. Ket dayto yan ti kararagsakan na kanito ti biyag ko. Tinabukal manen ti pamilya tayo. Among mami, nakaragragsakak. Apay, anak. Ngamin, agnanay tandito'y balay da lolo kan lola. Ay, balay yu kunak kumamami, taanak da kamat.
taa, mami. Umisem ka. Sana kas idawan tapay ditoy. Man makitak nga umisem ka. Amom anak, malaksid kan ka aparabor kanyak ti Diyos. Nalaus matlaang ti panagyaman ko. Ta itilasod tinaunday apanawan, apan nakaisinak kadalolo kan lolam. Adto'y ta ita, kadan na ta idan. Mami? Kaya rigan naman ang nagkalkal lautangak, iding kadang ko ti simurot iti amam. Dinak binaybayan ti na marswa. Tamalaksid asimmang bay kakanyak. Nakasubliak pa yan iti sidong dagiti dadakkel ko. Iso naragsaka kon anak. Ura siyak, mami. Naragsakak ta dan lolo kan lolak. Kan adda ka pa'y amamit. Di mo ka disapulan ni dadim? Kaya't ko mga damot dito ni daddy, mami. Ngam, saan mo't amabalin? Ngamin, ang mga napaan na kantumanan di babaya mang sapsapul idikan ni daddy. Junjun. Tsak kaya't nga damang pasakit kan ka, mami. Ngamin, patpat gan ka unay. Tsak kaya't nga dati mapasamak kan ka dakas. Di ka agdanag anak ko. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Nang runak at adda akong dito'y sidong dalolo kan lolam. Talaga, mami? Awanan ti mga pakan ka? Awanan anak ko. Takinapod no na. Sipod nakasublita dito'y lugar mi. Nang rugimot tan anariknak anatalgadak. Natalgad tan dito'y sidong dalolo kan lolam. Agad naman na maragsakan, mami. Agsasayaab kan anak ko. Tinasayaat, maturog tamatan, taadalaman tirabii. Di ka agdanag. Natalgadtan, Junjun anak. Natalgadtan. Nagbalin man ang nasalimo o tibiyag ko, sipod si Murotak iti lalaki a pamilyado man ng Emi, sa anak ang nagbabawi, tadimtang kanyak ni Junjun nga anak ko. No amirisak ang naimbag, basol ko ti amin, no apay ang naaddaan kami iti susik iti amak. Ngam ti pagyamanak, narisot ti singgalot ming agama, sakbay pa'y nga ada nakarkaro a pagbabawyak iti nakana. Saan laaday tamanang? Nakitak tinagpayduma a kinaragsak ti anak ko, idi adda kamin iti sidong dagiti dadakkel ko. Nang runa pa'y, kat nalaos ti panangipatagkan kwa na dagiti dadakkel ko. Gaputaddan da mamaken papa akatulungak ang mga saasikaso ka ni Junjun nga anak ko, ad-adon ti gundaway ko anang pasayaat iti panagbiag mi. Nakastrekak iti permanente a trabaho, kat ininot ana italuak iti posisyon ko. Makunaman amay saak a single mom, maipapaay ko ti amin a kasapulan ti anak ko, nga iti agdama, kat addan iti high school. Nasalunat kan napigsapay mat nga agpadpada da papakan mamak, iso nga amok a mabayagpay nga agdadan na kami. Kat makasubadak pay, iti amin a kinaimbag da kanyak. Daytoy iti pakasaritaak manang Emi. Kat agyamanak, iti panang yurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Rika. Rika, pagayam ko, husto tinakunam.
Nagbalin ana sa limo o tibiyag mo, gapo iti susikyo kadagiti dadakkel mo. Kung nangarudan dagiti natataangan, iti kanito aguraem ken tallikodam dagiti dadakkel mo, kaya rigan na aten nalikodam meten tinapintas agasat asumangbay kumaken ka. May sapay apang dayawak ken ka ket tinagbalin a desisyon mo a makisinalaengen iti ama ti anak mo nga agdadatagayaman a pamilyado. Idi naurnos mo ti amin a nagbiddotam, nagbaliw a namin pinsan ti taray ti gasat mo, ket naikan kapay iti naurnos ken natalged a panggadan. Sapay lakuma tadi mo liplipatan ti kanayon nga agyaman iti namarswa, agsipod tadi nakabinaybayan a pulos. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito iprograma tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, ito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan pandubo. Ligay kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Andy at taga syudad ti Baguio, ngam iti agdama kat adda ija Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti De Los Reyes, kayong kan Abalos family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Shout out kada Raquel Israel Rabano, Irene Makugay, Jenny Gamad, Wilma Baroga, kan Adonis Angayan Bidong. Bolosan kan Leda family ti Barangay Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr., Rosario Bersaval, Julie kan LV Cabansag, Sir Boyet kan Norma Osalia, Nelson kan Clarita Pahe, Ayan kan Shine Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe, kastamot ti Cabansag, Bersaval kan Osalia family, ti Samonte Quezon Isabela, from Benny Rose Jose kan Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Belated happy 53rd birthday Mamang Idang from Navia Ley Seria. Alonso Maliaga Cantanya sa family, the Esther Maliaga Domingo and family ti Alakapan kan si Tanga Ballesteros, from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Zenny, Ellie, May, Sheila, Let kan Olivia from Juliet Sugitan. Ramon Garcia ti Santiago City from Ben Garcia. Shout out kada kami dito'y CMFDC Station Hospital ni Sir Vicente kan Sir Bakidan kan dagiti napipintas a nurses from Joey Bingayan. Shout out kada Edeline Ugay Bautista, Eva Justo, Jasmine Rivera kan Angie Rita. Amin at taga K. Lion, Isuda Hazel Daugas, Yenyen Sagban,
Carol Lingbawan, especially the mother can father from Chol and Uday. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye Galapon, Tibugnay Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine, ti Singapore. Bahian family ti Dakap Sur, Bani, Pangasinan, from Alfie Bahian. Jean Labaro can Mary Joy dito'y Hong Kong, from Corazon, Balaan. Shout out kadagiti dramatista ti Salang Productions ti Bombo Radio Philippines, iso da Joby Dupais, Emily Calica, Jenna Almoite, Ruben Crisostomo, Peri Claro, kastamat ni Ferdinand Feria, Mang Bianong, Eddie Bona kan Ma'am Remy Balderas. Mailiw kamin kada kayo from Noli Uy Ole ti Ilagan City, Isabela. Taberna kan Aquino family from Nuvelin, Taberna. Do or Die Troopers iti 17th Infantry Battalion Delta Company. The CAA Vidal, CAA Orpilia, CAA Kayumba, CAA Balikod kan CAA Ballesteros ti Kapisayan Gataran Cagayan from Pablo Binarao. Soriano family ti Sagat Cordon Isabela, bakit ko ani Josephine Kulang ti Ohio, kastamat ti Kulang family ti Etchage Isabela from Nomer Soriano. Lamberto Passion Jr., kastamat da Leslie May, Anaya Faith, ken Noli Andes, from Linda Passion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Andy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, takanayon kayo ang nakaradkad, adanunan, to'y nanumo asurat ko. Ilingad daklangan man ang itinagan nga Andy, tubo kundi makalak iti syudad ti Baguio, ngam itak at adda akon dito'y Australia. Nakapagsuratak, tadamot padas ko akayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko mata makaibati iti adal kan inspirasyon. Bastardo, day tatiyaw awag da kanyak manang. Sabali ngamin ababai ti inkalay sa ti amak idi, no pay immo na anaadaan da iti relasyon iti inak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Naimbagtasin mangpat kayo, nanang. Itay pengar-urayan da kayo. Pasensya kan anak ko, nag-overtime kami ngamin. Kasta ka din, nanang. Nakaluto kamin ka ni Lola. Ay, kasta aya. Kat kumusta mo ti panagadal mo anak ko? Okay mat, nanang. Iso na lang tadanda ni man ti exam mi. Adaman ng dagiti masapul na paggastusak. Nang runa ti pang matrikulak. Ay, sapay mabayag pa iti sweldok. Ngabdi kag danag, agarami da kiti pamuspusan. Narigat mo't no makisarita ka manan amaladaw kang agbayad. Mabalin lat tamat kit di ananang. Wen ngam nakababainan anak ko. Kanayon latan akasta. Anyangay nga rin ti mabalin na talagang awan, nanang. Eh basta, saan mo pagdanagan tasyak ti makaam mo? Ala, inapay nga rod agpulos. Tapno makapangantayon kadalolam. Naturugan di adakbaw. Wananang pinaturog kon tada klase na inton bigat. Anyaya di pagsarsaritaan nyo itay nga agina. Eksamen da kanon nanang kat masapol nga agbayadan iti matrikula na. Kasta aya. Sapay mabayag pa iti sweldok. Ay, nagrigatan aya ti kastoy abiyag. Ano sa anak ko? Taday tanto anak mo ti baka tulong ken ka. Isungarod ngay karkarigata ka pagadalan, nanang.
Paino ka sa riitam gamin di amana. Di ba't ko na tumulong iti panagadal ni Anday. Oo, nanang. Ngam numabalin, jak na rod kaya ti agpatulong kan kuana. Nang ron amok ti kababalin di asawa na. Ay, dayta dati naganab na. Impagarop na siguro nga agbiag iti naginawa. Tanang asawa iti baknang, kalpasan anasikugan na ka. Naimbagkit diya, tasaan mo nga indarom. Bayan yun, nanang, tinapatag, ada anak ko. Makaamumot no tong palan na ti Karina at tulungan nak iti panagadal ni Andy. Si Kamot gayam, Joy. Dandani man nga minanteksam tayo. Agparikot man nun ni nanang iti pagbayad ko iti matrikulak. Kasimot nga rod ni nanang mo, kunak man no tumulong ni tatang mo iti panagadal mo. Kastamot timbaga ni nanang. Saan aya nga da restaurant kay matmatunan ni tatang mo? Apay di mo mapansarakan, tapno dumawat kay iti tulong na. Kasta nga ti pampanunutot, Joy. Ngam amang ano kaungat nak ni nanang. Di pa kadam, saan matadakas ti aramidam? Anya ti amom lumangtod ni tatang mo. Di supay ama itulong mo ka ni nanang mo. Sa bagay. O sige, padasat nga ibagakan ni nanang. Tauray no siya kung ti umasidag ka ni tatang ko. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Amo ka marigatan kayo namang baadal kanyak. Nang rona kat, saan matalakkel ti sweldo iti pagtrabahuan nyo? Apay aya. Nanang, anya nga tano. O masidagak ka ni tatang, tagpatulong akan ko ana. Anya, maiturad mo ang mapansarakan di amam anak ko. Wan nanang. Barang nun siya ti makasulbar iti parikot tayo. Ang mga numakita na kay asawa na. Sa bali ti ugali da di babae. Ang mga niya pa ti aramidan na kan ka. Di agdanag nanang. Iranak nga wan di asawa na. Iti restaurant dati papanak. Takanahin mo't iti ni tatang saan ka di? Awan anak ko. Ay, sige, gamagandad ka. Diyak kayat nga da mapasamak kan ka adakas. Wan nanang. Agan nadak. Ano mabalin, saan akayat ti inak asingaan ti amak, tapno agkid daw kami laang iti tulong manang Emmy. Ngam inturturod ko nga impakadakan kwa na, akayat ko asarakan ti amak, tapno agkid dawak iti tulong para iti panagadal ko. Saan ang nagkatuluyan dananang kantatang ko, uray sikugnak kano idin ti inak, kasigon iti istorya ni Lolak, nangasawa kano iti baknang ti amak. Ingkari na ket di nga ipaay na ti obligasyon na kanya. Ngam saan anatungpal, tasabali ti ugali ti babae nga ingkalay sana. Kas namin kada kami, marigrigat laang idi ti amak.
Ideadan nakam ko na istorya kanyak ni Lolak ti amin. Iso anaturedak anang tuntun iti karbengak iti amak, Manang Emmy. Andy, apay nga, adda ka ditoy. Pasensya kayo ni Mayak di ti tatang. Kasapulak namin ti tulong yo. Anya tulong? Sana yang ngayon bagayo ka no, iti tulungan nyo ni nanang iti panagadal ko. Kasapulak namin ti pagbayad ko iti tuition tatang. Marigatan namin ni nanang. Narigat namin ti sitwasyon ko, anak ko. Sa anak ama kay gamit ti kwarta, no saan ngagdalan iti asawa. Kasano nga rodan tatang? Di kagdanag. Agarami dakit ti pamuspusan. Ngamkid daw ano mapalin. Saan ka unay nga umay dito restaurant? Ang mga numara na anak ka ni Trudis. Sige tatang, ngam orayak ti itad mo. Masapol ngamin niya agbayad ak iti tuition. Tadandani kami ag-examen. Kumusta ti papan mo ti ayan ti amam anak ko? Nagdanagak ang mga numaranaan na kadya asawa na. Nakapagsarita kami nanang. Awan di asawa na, di na panak di restaurant na. Ay, nasaya at mat. Kat, anya nga iti imbaganakan ka. Nagrigat nga ang sitwasyon ni tatang iti nanang. Saan ka na makaigam iti kwarta? No saan nagdalan iti asawa na? Kinayat na dayta. Iso nga anusan na. Ngam nagkarimat nga agaramid iti pamuspusan nanang. Basta sa anak ka no agpakpakita iti asawa na. Tapno awan ti rumso ariribok. Ngam marignak nanang. Talaga akayat nakatulungan ni tatang. Nasaya at mat katatao ni tatang mo. Isunala ang taga po iti ambisyon na bumaknang. Tinalikodan na ta. Kat inasawa na day di abaknang. Sana bali nanang. Taore marigrigat tayo. Naragsak tayo mat. Sana kas ka ni tatang. Kasla kakaasi iti ayan ti asawa na. Kumusta ti negosyo, iho? Nasaya at mat papa. Adulat tamat ta ka na yung ti umay dito yung restaurant. Good. Papa, ada ko may bagak kada kayo. Ngam pangasiyo ta saan nyo kuman nga ibagbagak ni Trudis. Ta sigurado ang makapungtot manen. Anya dayta? Kasla na patag-unay dayta nga ibagam. May itay tanak ko dito yung restaurant. Anya ti ginagara na? Umay ang kitkid daw iti tulong. Nabayag nga mina na sa anak ka nakaitad kan kuana. Apay nga mina di mo tulungan. Basta ilimad mo ka ni Trudis. Saan ayakas ta ti saritaan tayo de? Tsak namin makaigigam iti kwarta papa. Amoy mat ti kinaistrikto ni Trudis. Di na kaya tatulungak ta anak ko. Kita man lang agpaisuan. Saan kay di akayat para ka ni Trudis nga anak ko? Tamo nga adan na si Kugam iti. Papa, Ngam gapo tanatangkan ti ulo ni Trudis. Kan, jakmat mapagkadkadan ti anak ko. Nakiasawa latakan ka nga oray, amo na matan edi, di may papan iti na si Kugam. Ngam nakita ti kinasayat mga tao.
Amo ka di mo maituradalukun kan pasakitan ti anak ko. Iso ang naawat kamutlaeng. Agyaman nak papa. Pasensya kayon. Jak mapanagnakan ti bagik kada kayo. Tati kayat ni Trudis. Katagtong palak iti amin na kayat na. Iso akas toilatan. Siyak ta dati ti restaurant tayo sa tibilin ta asawak. Anyang agpaiso ti gasat mo. Sige, sakti makamo magtaditi tulong mo para iti putot mo. Basta di mo ni bakpakamo ka ni Trudis. Tadyak kaya't kag sakit tinakam kanyak dyan ako. Maawatak papa. Katagyaman ak unay kada kayo. Apay na imay ka ditoy. Kaya't ko kung mga itad na ito kan ka. Anya ditoy? Kwarta, para iti tuition fee na andi. Ha? Bayada maaminan, tap naawanan ti problema. Nangalaam iti dayto a kwarta. Amo ka diti asawam ti may papan iti daytoy. Saan? Intad kanyak dayta ni Papa, tapno itulong ko kada kayo. Amo na ti amin may papan kada kayo kan andi. Sakba nagkalay sa kami ikan ni Trudis, edi. Inka rin napalubusan na kamang tulong kada kayo maagina. Naimbag man, takas tagayam ti kapanunutan na. Lita, ano saan nyo kumanaan niya ti may tulong ko? Di ka agdanag. Tamani po dita, siya kung tagarami diti pamuspusan. Sana balit ang mumot ni Papatar aramitek. Bala, di ako nagbayag. Ang mga numapan ni Trudy si restaurant kat dinak madanon ijay. Ulit Lita, pasensyakan. Manipod idin, ingka gumaan ni tatang ko ti tumulong kada kami kaninanang manang Emmy. Narigat ti sitwasyon ni tatang, takas iti nakonakon, sabali ti ugali ti asawa na. Talaga kayat na abukudan ni tatang, uray amuna nga daim mo na pamilya ti amak. Di napulos kayat amaadaan kami iti komunikasyon. Ngamgapo tadan nakam ko, siya kon tinangipamuspusan nga agkita kami kanitatang asaan amaamuan ti asawa na. Nagdakkel mo't ayaman ni nanang, tasaanan amarigatan amang isakad iti panagadal ko. Apay nga itakala ang anak ko, itay pa'y ti dismissal yu saan aya? Sinarap ko ngamin ni tatang nanang. Anda ngamin masapol ko di pagadalan. Kat masapol ang makagatang ako nitong bigat. Apay anapan ka pa'y lakan kwa na. Imbagamla ko makanya kon anak ko. Ang mga noodam ako na di amam no kanayon adumawat ka kan kwa na. Saan nanang? Naimbag, tadi na ka nakita di asawa na. Sigurado nga agapa damanan ka ni tatang mo, numaamuan na nga agkit-kita kayo. Di agdanag nanang. Awan ka na ita di asawa na. Nagbakasyon iti sa bala pagilyan, kat kadwa na dagiti gagayim na. Isa nawaya ita ni tatang.
Ang mga no adagipulong kadag iti trabahador da iti restaurant. Awan nanang, takinapudno na. Ka-vibes ko amin ida. Kagurugura da mo di asawa ni tatang tanauyong ka no. Saan nakas ka ni tatang anasingpat kadakwada? Ay, kastaya. Wan nanang, kan makitam ka di da ito'y. Nagadamakbakan nanang. Ipabalon kanyak ni tatang. Tapno saan kayo ka nang agluto ko ni Lola? Ayun na. Ay, nakababain anak ko. Saan nanang? Kaya't ka no asulnitan ni tatang dagiti nagkurangan na kada tayo. Iso nga ipapaay na ti amin aginggat kabagilan na. Basta agadal ka nga rod ana imbag. Tapno adamot gunggo na ni tatang mo ang mga aramid amin a pamuspusan. Tapno mapagadal na ka. Day, apay dagita dagado amakbakan anak ko. Kasla dapaskan. Naggapon na nga'y dagita. Insangpot ni Andy nanang. Ha, ay indangalaan na nga'y kadagita. Agkakaipas mo tamakmakan. Intad ka no ti amana. Naggapo ngamin iti restaurant da. Anya, nakisinarak manan iti amana. Ay nahalita. Saan nga ta delikado da itang aramidon da nga agama? Kastamot ti kunak nanang, saan ka numot? Mapanlaang di apo ko yo, no awan di asawa ti amana. Ay, nagsaya at kat kuman, do saan napasamak ti kasta kada kayo iti ama ni Anday. Amo nga, da pa nagbabawi na. Naman niya ngay nga road, napasamak kan ti amin. Ti pagsayaatan na laang, ikagkagumaan na itan nga ipapa ay ti obligasyon na iti anak na. Uwan nga rod nanang, katdakkel a pagyamanak da itan. Babaan iti kastangar aramiden na, ininot mo't amapunpunas ti gurakan kwa na. Kastamot ti saam anariknak, idiin sukat na kami iti dayjay abaknang. Hanggang kaasibot, takasla nakabalod mo't iti sidong ti asawa na. Anusan na ananang takinayat namat. Uray agbabawi, naladawan ti amin. Kan nagkasarda nanang. Iso nga awanan ti maaramidan na, no di anusan na ti kasasaad na ita. Graduation mininta no may alawas. Uwan nga rod anak ko, ay na nagbiit ti panawan, agturpos kanton iti kolehyo. Naku namon nanang, kasla saan nga rod ang mamatin ni tatang agturpos akon? Talaga? Talaga adisidido ni tatang mo anang paadalkan ka. Inkarina day tananang, kaya't nakana makaturpusak tapno nasaya at agbali ng masakbayak. Kan tapno makatulong ak tumutan kan ka. Agyaman ta anak ko, tauray adan sa bali a pamilya ti amam, saan naka tinalikodan. Ingka gumaan na nga impa iti obligasyon na kan ka. Makadar ay tungatan ni tatang ito nagtorpusak? Ay, day tatijak mo anak ko. Amo ba ti kasasaan di amam? Sa bagay. Kaya't ko mga isagot ti diploma kada kaya dua. Tauray kasto ti sitwasyon ti pamilya tayo. Mariknak nga ipatpatagdak unay ka ni tatang. Agpaiso day ta anak ko. Ipatpatagdak ka unay-unay. Uwan gayam nanang. Saan ka din na masaksakitan? Ay saanan anak ko. Gapo iti makitkitak itangar aramiden di amam. Apay nga rin adi ka nakiasawa iti sa bali nanang. Ay atom ka di pa ni tatang ko? Saan to ang mapunas day ta panagayat ko kenkwana aging ga iti tong palbiag ko. Ngam daragsak akon, amakit-kita ka na saya at tilin na nganyong agama. Kat kanayon ko nga ikararag iti Diyos,
Asapay kumahta kanayon na atarabayan ti amam. Kat ilisi na iti anyaman a pagpaggadan na. Intud bigatan ti graduation ni Anday, anak ko. Wen nga rod nanang, maragrag sa kanak. Kasla kaano lang day di pa naggraduar na iti high school. Ay, naswerte ka anak ko, tadi makal ada singpot, kan nagagat nga agadal ni Anday. Kan kang runaan na, maawatan na ti sitwasyon niyo iti amana. Wen nga rod nanang, nanakman nga anak ni Andy. Ang mabaliwak man ti saritaan, anak ko. Makadaray to nga ti amana iti panagturpos na. Diyak namnamaan day tananang, amo tayo mo ti sitwasyon ti ama ni Andy. Ay sabagay, narigatan, mga lumaamuan pa'y jay asawa na. Day tatilikliklikan da mapasamak nanang, tapno saan ama putod ti komunikasyon da nga agama. Halakot, mawatan tayon tunday ta. Tinapatag, adda komunikasyon da ga agama. Happy graduation, anak ko. Thank you, Nanang. Naragsak ka kadimatlaang, Andy. Wan, Nanang. Ngam, naragradsa ka kumapay no nakaumay ni Tatang. Di mo namnamaan day ta, anak ko. Imposible ang mapasamak day ta. Happy graduation, anak ko. Ha? Ha? Tatang, ada kayo? Di, apay nga imay kapaylaan. Ang mga numadaksan ka. Di ka agdanag. Tamo ti katugang ang kalalaki ti umay ko. Awan mo't ni Trudis nga asawak, tadamanan iti sa bali a pagilian, akadwa na dagiti gagayim na. Iso ang nakaumayak. Tatang, agyamanak. Kat isagot ko kada kayo ko ni Nanang ti diplomak. Panagkunak anak ko. Ni Nanang mo ti rumbang nga pangisagutam iti dayta. Taiso tinagsakripisyo manipod pinanawan kayo. Katagyaman ako unay, tayo tilaksid dagiti naaramid ko. Didak pulos inlaksid kas kamang ti pamilyayo. Sika ti ama ni Andy, kat saan ama punas dayta. Pudno dayta, Tatang. Katagyaman akmanan kada kayo. Ikarik nga aramidak ti amin akabailak, aging kaasibibiyagak. Tapno masulnitak ti amin anagkurangak kada kayo nga agina. Umdasan kanyak adi mo baybayan ni Andy. Day talaang ti kapatgan. Katandaanan niyo, Tatang. Ipatpatag kayo unay. Oray no saan tayo kumpleto. Maawatak dayta. Tinapatag kanyak. Agkiking naawatan tayo. Ipatpatag kayo adadakkel ko. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Rocky. Itataawanin ni papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat, tagluto, Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Intun umay apa nagsasara sa kayto agiskwela, ha?
Apay ngay tita, kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga rudin ti aramatin nyo, tawan matan ni papayo. Apay ngamin ana aksidente ni Papa. Awan lang nga rodan ni Mama. Awan pay ni Papa. Wan nga rod manong, kasano tapaitan. Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatuna ti paggapuan amin akanan kan pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong, balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay ana ibagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di Mama. Diyak man amo kan ni Papa. Insangpat namat dito'y balay ni Tita Jacinta. Diyak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalaing pa'y ngagkudot. Mangmangan sama ti Jairoar, tay baga na ngagluto tay ti kananta, ngamdimat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma ako ni iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni Tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubeng. Or-orayon mi ni Tita, Nana. Naibos nga min ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan matamang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro Nana. Sapay naglaing nga agungat. Agkudot pa'y no adda di na kayat. Amangan no rabiin ton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok a dinangdang. Kaya tso ka diti dinangdang? Ha? Makan kami dita balayo, Nana? Uy, Ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sa balay. Mabisinak manong. Diyak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinangdang abukal analaukan iti bulong marunggay, Nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawat ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, Nana. Saan anaing kalintagan day tanga aramid na? Awan ka diti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga mo, Nana? Di ko na idi ni Papa kat adda ka no ija Mindanao ti kabagyan da kan ni Mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No adala ko mamo mi a kabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, Nana. Kasanon ti balay kan grocery yo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kitkita. Saan lang nga ina? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasi da ako nam. Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda? Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madimot ano kan yun a noodles kan itlog laang, Manang? Apay, dakas ka di ti noodles kan itlog? No iso aka na yun, maumadamot, Manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Apay ka di, Tita. Di da kam kumakadalan. Anay! Si Kamot! Daytang ti maganab yun. Apay ka di, Tita. Anyo ti basol mi? Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo iday, ha? Imbaga mi lang mat anaibos ti noodles kan itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan kay di restaurant. Apay nimbagayo amang mga nak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan o ti aglastog, Tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka! Ay ko, Tita! Nagsakit! Apay na kami suot ka, bigbigat.
Malas ka no day ta na kami suot, na awan pa'y buena mano. Masurunak ka dagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggiganan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga no alaan da ti grocery, no ited ko dagiti ubing. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti poder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalatay ti balayda. Umayak tumat ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumat to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni kaditita hasinta ti agyan ditoy. Balay ta, nga makatulong tamat. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, mano. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga medya katulong akadwayo tamasakit ti inana. Apay ang masakit. Apay ka irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat no maatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay ang masapul nga dakadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigata amang sapul kada kayo no kaskasano. Apay kami nasapulan nak. Bakit akon? Ambok tiyar aramidak. Kaslay di. Napan kayo ije kabangibang apurog. Imbag tamang muna ka dyan nakakita kan ka kat inyawag na kanyak. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar. Taama nga no maatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Nasag man nga ilukat tigit. Ada bati ni Flora at ulbag iti labisaan. Nalakataan. Makapasyar matagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumugat ka, Jim. Para ang taglugan ako. Para! Aguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega, manong. Nagado a karton, plastik, bote kan anya pa'y dagitoy. Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy, manong? Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti agat-gatang. Taibagatang ado ditoy. Kaya't nga umay ibunan? At dalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan ije junk shop. Intan nga rod, manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ana urnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit abang balay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakal ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong. Kasla makatudtudumot kami. Nagpintas mo tanday ti basit abalay. Naaladan iti landok.
Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kan diding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitig. Awan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mattibayad din lako tamanong. Un nga rod ading, addan kwartata. Santan nga gawid ija balay. Jak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay? Inta ijay musulyo da papakin mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay di Kampo Santo? Sa bagay, saan tanan jay? Sige, mapanta pa nga rod gumatang iti kananta. Sige manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karni ti kayat ko. Ape, anak kalugat ti gate. Ah! Nakabitin ti tulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras na nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Nga may tayo bigat, inkandado ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar, nga rimwar latamot. O sige, tay bagak kadag iti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Isuali nung katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat na awan da. Tapno dua talahang ditoy. Amangan no adamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di baga manapan kay di grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat ida akap-kapin ano? Ngam no adamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga kasamot nga umasidag manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulila daraki kan ana. Kat ni Jacinta nga agsyuman, ti kadwada iti dakkel abalayda. Idi nakita ti agkabsat, ti adu abote, plastik, kan landok, iti bodega da. Napandain lako dagitoy. Kat ingkandeng da ang mapandag pasyar, iti sementeryo. Iti sabali nga ili, adamot agina adda flora, kan ti mangrugi nga agkabaw nga inana. Pimanaw ti bakat, kat naisarong iti sementeryo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ha? Sino nga taday ta abakat? Kabagyan nga ta papa? Saan nga ta na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan mo agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti ngakmet nga umasidag manong. Saan siguro nga agdangran, tabakat mat? Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musulyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta, tagtugaw ta di taunag.
Linong dita. Gumit kita ti bakit manong? Ha? Ay, mong nagpaso. Kumunag ta. Taikan ta iti kanan na. Amangan numabisinan day ta abakat. Mabisin ako, Bing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan. Tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, Bing. Mabisin ako mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga rodan ay mabisbisin ako na ay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Napay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya, tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Un, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, kurak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagsarkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapol yo? Awan tayo met Flora. Awan ka di tinamnama manapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito no nakita da. Ngam saan ka numot? Naawan nakakita. Ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na. Tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amam amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo ti contact number mo. Tapno awagan da ka no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang adamang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramidag. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta ba tinagan ko? Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak mo tantayan ti balay, may. Lagi pa, tay tulod na kay balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola? Kanan? Mabalin ka din na ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito'y. Uray sakit. Diyak batan mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko ng ubing? Napanandangatan. Ay, baginawag ko maida. Adda pa'y lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda umay mang sarungkar kadakwada akabagyanda. Anya ti baga? Adda nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanaga. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiti nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery kan balay. Imbagta na sabat ka, Adela. Ada ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na kan Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagijay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di apabirok ida, manang? Saan damat ama pukpukaw, tapi manaw da. Ammo da ti pagsublyan da. Kasano no di dan agsubli? Pangalaan da kumaitikanan da, no di da agaway. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musuleyo. Tay nakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Katinak ilako iti junk shop. Sumurotak, tay nakmat makipidot, Manong. Saanan? Amangan numapukaw, wan numayaw awan ni Lola. Kadwampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, Manong? Saan mat nga ubing, tapno aw-awiram. Bantayam, tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan.
Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balay da. Unman, padasam numalagip na pay. Kuna namat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wen manong, pidutag matagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igin. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akinagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na Ay, nalipatak mo tan. Ang apay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpat ni Manong, adan to isangpat na amakan, Lola. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Naglibak pa ita sa pulak ni mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamat ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamat amag na ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod, nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa yan nagawid. Manipod adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipod awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro, gapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo, sakbayan naturog ka. Saan mat? Sikamat ti pinanunot ko sakbayan naturog ka. Tas ikakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na, asinarungkaran na ka tinalpasan anatay, ha? Tiyak manang mo. Ngam apay akas jay. Makaungat amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka kadi, Lola? Inak ngamin agpidot iti buti kan plastik. Pagpidutam ay ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intay walaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat addapay ita. Saan mi pay anagasto? At ayamat bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay me. Ha? Ay, un paiso. Bareng makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Tanawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan numaatalan itilugan. Wen Manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Ha? Amangan no adda ija balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, saan ka mapukaw? Tabakbakot anak ko. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Bareng makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo, ijay sintro.
Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam? Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako iti grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama nun idikalman. Na, dakes ka di? Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Jak magustuhan ti tono ti panagsarsarita day di babaya. Masurunak nga rod iti da iti ababae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidang. Ang mga no ad-adda-adakis ti mapasamang. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mati ibungan ay para kadata. Aluwada man. Tama no dakdakis ako na ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Jak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu ngamin ti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngam awan pulos karbangan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagijay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang ili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen kayem. Ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayo dito ka bang ibang ili. Sapay ko ma. Manong aldawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga ron. Bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita ang tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano ka at taladawan ko dita? Missing kayo kano, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaakmat ditoy. Adora gayam tinagan niyo, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tanaungat ni Jacinta, pimanaw dagiti ubing, kat napanda iti mosoleo ti dadakalda iti sementeryo. Nadanon damat ijay ni bagat Adora. Inikkanda da ito'y iti taraon, kat nagsasango da anangan. Iti sabali abangir, adun ti ladawan ni Nana Adora, ana ipaskil iti kabangibang nga ili. Iti may sangal daw apan nagnadaraki, ana kan Nana Adora, at da nakita da iti igid ti kalsada. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbagak lang nga rodan nga Adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaak noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga agkakadwa tayo. Diyak kaya't nga agsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong? Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulog akmatan
Intayo nga rodan. Ha? Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone iti silid ko. Tawan lod na. Nalipatak nga intugot iti manaw ta. Awan load na ta saan mo tamang ti tita sintay ti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak iti manaw ta. Diyak nga min us-usaran. Tawan kwartak apaglod ko. Anya ti mayam abigbigas. Aping adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsak sakit, imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam kaputadakan, intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat, tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasaya at ka kadakwada? Saan ka ngagsaw iti saan mo mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ka dagiti panakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayja babaya. Masapol nga garamid iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayja babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot apagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa day aramidan ta. Pakanan tamot. Tapno di na amo adwa ta nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikanta metten iti kanan na ijay. Sino ti nang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwok-wok ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apo yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, parangan nyo dagiti mata na. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kankuana. Hoy, sika, di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di nagsalabayan iti nairot. Darasam kit ni tibag na. Tapno makadahanon tayo iti papanan tayo. Agtulog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino ka tatagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita at man niya tinagyanday ta plastik. Bagas mat kan delata dagito eh. Anya ti katasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan, ada CR. Adamat danom. Aping ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela? Kasano kumabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti perang dagiti matana? Wala. Idi nakadanon kami ni J basement. Inrikap min tiruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamon na nangikat iti perang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti ayan. Makitak lain at makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumarunong nga ili, tata. Sigay, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat di ta papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo.
Makadanon tayo ijay balayo. At dagat na ijay ti anak ko. At da siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no papapanan na kanayo. At da siguro trabaho na. Papay, dilakat balbalpas na itatrabahon. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinaganday ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama! Si kakadingag pa iso. Mama! Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, Nana. At da ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, Nana. Kadwami ni Lola naturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo iti sementeryo. At da naglakwan mi iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanwal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasanuak na tayang makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkita iti mabaling ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanyak, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, Nana. Di Cortez. Daka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amum ida, Nana? Nasingadagayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo tinalagip ko, idi nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni Mama, Nana? Naira na nga da business trip ko. Diti kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y pumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamagukin ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpet. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko, ana. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko amaamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayong. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadoan da pa'y ni Mama iji balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni Mamam. Sige, taada akong itibato di opisina mi. Bye, friend. Adda nandok dito asidag ti siya. Alag, kaiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Katno makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti narami da kanyak. Imbaklakit din, taadda nandok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amangan no napanin nagipulong ka dagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Manakibiyang. Anya nga ita tinaganap na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na iyan. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamangmangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti obrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa iyay abroad ti dadduma. Nasayaat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? O, Nana. Ngam naranggas ti asawa na. Iswapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod jo abalaya? Kasano?
Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti grocery yo? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello Arman, makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Ada ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di day ti gunggunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidan ita, friend? Ada ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Jak mawatan ti bagbagam. At iddoga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga ron ti tabalayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaalan ti rehas ti tawa. Lulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awan na tanan na. No di madadaal tumot lang day tarehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible. Asaan amadadaal day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asolbarang ti parikot dagiti na uli lang nga ubing. Anya ka di ti parikot da. Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak amasapol at isani ko atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti tuwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adaki na din na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang rod. Anya tinasayat nga ramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apim mo sa iti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amangan no mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dag iti anak na. Masapol nga rod makita tayo dayta kasuratan. Amang ipanagnag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora, idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana. Gayam na gayam ti inadagiti ubing. Itimot ayan ni Adela, nakakita iti landok, kat pinadas na pinang orterehas ti tawa, tapno adda pagnaan na ngaglibas. Itimot ayan ni Flora, nagpatulong kan ni Arman, no kasanuda at tulungan, dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amangan no mga sawan to ni Sani, kat maitsapwera dag iti ubing. Masapol nga rod ang masarakan dayta kasuratan. Amang ipanagnag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Adda impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dag iti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, ang nagrarana dagiti ubing kan ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak,
Adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios, amang tulong kadagiti mairuruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramidan ti balod na. Sana mabalin na siyak ti mapan mangkita. Sana mabalin amaamuan na. Ada ta ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sa bagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ka jay grocery. Amang ano ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong day jay nga Adela. No saan kumaanak kibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di nga giant ti Musuleyo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, jakman ang mo apok. Ijay mo tinang iturungan dagiti sa kakanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakaita naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, in kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Wen Lola. Manipod na tayo ni Papa. Da kami, ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man, ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adda ngagpaisuken kwa na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabak nang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada? Kanti amada. Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Tanagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni Mamam. Adda palimed, amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora papanan na, Manong? Iti kano abogado, wading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Jak mo't maawatan. Ngam adda edi timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dayjay nga imbati na, Manong? Jak man amo. Ngam nasa una dayjay, edi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin, adda taning tibiyag na. Jak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Jak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupingak pa'y ngamin ide. Aday ka, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbagta saan unay ang naging nasidag tilandok arehas. Numapil kong tinatuma, mabalin kong ti rumatitoy. Mangibiti tulaang iti ulas apag bitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak punting umato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan iti basement. Inton madamdaman, adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kan kwa na. Ibaon mo ket di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang dayjay. Ado ti abasto na ama ka ni jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasano nga ino agsakit ijay? Isakit mo matlagayam. Apay no si ka nga rod ti mapan mang sarungkar kan kwa na. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oh, masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo? Noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo.
Nasingpet at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tilaang managdakdakas ti tiltiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita Jacinta ti tiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day tang aramid na. Mabalin na matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedal na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka di ti basol mo. Taapay kasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agday? Awisen nak nga agdi, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka dito yung grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapol ti grocery. Tadatamat nga rod tagbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo natamat nga agtrabaho. Intamat agpalailang Wala, nanaman tamat ipagrigligatan ta. Narigat met, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan ina na. O sige, mangrikap tapay nga rod. Tain taman agpasya. Nasayata si Mang Petkan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnamok. Medyo naibayagak, tainuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Adda pa'y note na para kanya. Kitaak man nga rod. Gaputawa na kiti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, kat napanmat iji abroad. Masungbatan amin na palimad. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matan dagiti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailang dito'y igit ti baybay? Wan nga rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wala, bayam. Takadalawas, mangrikop ta iti grocery ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo Kaslata mo't turista iti di Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramaten tang agpasyal. Naragsak ka di matlaang, Jacinta? Talaga naragsaka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kastati kaya't kwasawan. Naragsak ka di sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati. Ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaayaban ni Jacinta, kat kadwa tayong agsasango. Ha? Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, nana. Saan kayong agbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay anagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Asino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada kano nang ibatyan ng abogado, Lola? Gayam dan samat laang kano? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko matamaawatan?
Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo mapanuray itod da kayo? Apay, may padawat ayamot ti tao, ta itod da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak nagluto. May mayat manin. Agi na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawa. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalingan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara ko dito'y. Nagbiti na ka, abumaba. Inayadak, tama no matinagak. Agpababa ako. Sidag ako na, awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Pinapalabas, gapo takayat ni Flora at tulungan dagiti ubing. Napangarod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada. Kat adda naala na a brown envelope nga imbati ti inadagiti ubing. Kat adda mat surata apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyardasin ta ken Jano iti igit ti baybay. Ginundawayan mat ni Adela tinagdadaal iti rehas ti tawa iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na arumwar. Papagayam denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andita, naigalot ang tiulas. Rumara ko dito katagbiti na kabumaba. Oops! Inayadak, tama nga numatinagak. Agpababa ko na. Sidag ako niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday na. Oops! Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di dita nga to. Taadamang manggag ko nga ungor tilugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyan mo't grocery abambantayan dahasinta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakit taon tinakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak.
Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya dyan statement, nana. Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo, iso ang nagtalaw kayo. Ngam, saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itidkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, ganda dumapay akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Agingga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yon ton ti araramidan yo. Imbaglakit din, tanakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko, di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod, mano. Kunak no agnanayon tangagladladingit. Gapu iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? Magsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak lakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man ang tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, kat binaot ko ida. Amang ano sumangpatdan? Amangan numabisinda, iso asumangpetdan. O di adangarudan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Ngam sumangpat da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo kadin, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na, ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana. Uwan taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mo't ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana. Nabayag matbasit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, ili agad-adal kami. Awan kwartami ang mapanagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya daytoy? Pakamumat ang mapanak kano ijay presento inton bigan. Iti anya aga po. Apaya papaya banda ka jay presinto. Diyan mo. Kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapay lang. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa na. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ijay grocery? Wala. Manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin? Nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot ang nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramidak ti amin. Yuman ko da ito iti abogado. Kat iso timang tulong kada kayo. Mama, ada papanan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Ada pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan, ti kawan mi. Pumanaw ka manaan.
Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaang, mama. Panawandak manan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akaarubay, ta iso ti kadwam diti balay. Ay kay-kayat ko dagiti ubeng. Tanasing da. Agsubli kami matlaang, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayo nga road. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kaya't ko atiliwan nyo tinang ipupok kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupokan ka? Kan apay nga impupok da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dayta asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti ibagbagam anang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon ti mapasamakan ka. Di tadyay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti mano nga oras. Idi addan mabalin ko apag naan. Bimabaak babaan iti ulos. O kitaan yun, sir. Mabit lang, ta-picture ti tawa ang nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Shuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko, pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbang abiyangam. Isa dinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko mati maganap ko kan. Gaputa imbagak agpatulungak kadagiti pulis amang birok kadagiti ubing. Isa dayjay, siya kunting kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen kagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta ken Jano. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti groceryo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat, nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da tita Jacinta kan tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang puta ni Jacinta ni Jano. Ubing. Dagi jay ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon. Insang put ni papa ni tita Jacinta. Apay nga insang put na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Namidikon. Imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni papayo? Naaksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Kat nan-ano ni tita yu Jacinta idi na aksidente da? Awan mati nakita ka sugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma.
Asaanan ama palubusan ama pandati tahasinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatgantikid daw mo. Tadakat nga ron pamanaknak. Ada kayo, ti akin kukwa. Ada kayon, kung akno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti ubing. Saan ko amabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ame. Apay day tanga, ame. Iso ti akin anak kadagiti ubing. Ah. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya ita ti mariknayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to daytoy nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamot nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti De Cortez? Kasano anak pasamak dayta? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano anak pasamak dayta? Impakita dati testamento, ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan, agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga italaang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko nga agasawa? Ta saan kayo muta nagkasar? Ngam inyawid na kigibalay da. Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiyansata, tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? Adda ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan dyano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulila yo. Ngam, kinasyan na kayo ti apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti apo nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami.
Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti apo ti mairoruman, nulakat nasingpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery. Wan, imbilin ko nga umay ditoy. Kaalaan na titulba. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Kaapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti ko na ni Adela. Pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngay agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak, intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay musoleo, Lola. Anya Musoleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat. Awan balagip ko. Jay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso dayjay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamat ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paybot nakita dayjay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi kilintag ti grocery. Kastamat asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwarta pa. Nabati ti koleksyon iti grocery saan ko anaala. Apay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Ang damat gayam ni Adela dito'y. Natilugtak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday dya babae. Kunak ngamin nga kakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar ti nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada, Lola, ijay musoleo. Hunading. Orayin ta arumwar iti selid na. Awan samat trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada, Lola, iti musoleo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na, no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumat ti panawan, akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. Adamon gaya mon napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka diti agpakada, Nana? Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada, Lola, ijay musoleo, dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musoleo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kastay gayam tirigat tinakapopo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaitan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot